Goto háilla Amerikaye ekkán tuit goijjé dé, zibá néki Iranor Ayatullah Kameni asé, híbar din céc, híbar rajniti céc. Híbattú lami zoó foribó, zibá néki Reza Pahalovi asé Amerikar mazé, Iranor agor presidentor fua, híba mani ki nam boli hoó, sitor mazé boibó, Iranor maincóre dukkóttu bóle bair goríbou. Ónora ki mone gorór? Híba Iranor maincé taré fosón nogoré, ar hítar bafor bicí obízog ókkol asé, te de asé bibínno telor kua ókkol, bibínno decór sompot ókkol oinno bidecór mazé de asé ki di félaiyé dé, hábai félaiyé dé. Híanolla bóli de asé Reza Pahalovi baf zibá accíl híba decóttu de asé Hasinar moto falai zoó foijjíl, dái zoó foijjíl. Híndilla uggúa maincór fua, mani Reza Pahalovi hoódde íba. Tóile hítare de asé hamor mazé buwá dibolla Amerikaye bibínno dóronor kucíc ókkol gorér. Tóile Amerikaye háilla tuit goríre hotá yián hoiyé. Tóile Iranó kuththúr báza de asé zuab diyé, tíyaiyóre. Añára nizor decóre rokká goríbolla bóliyóre ki gorá foré de yían añára fodokkép loir. Añárattú kibáfe decóre rokká gorá foribó de hían añára de asé hían mutabek añára de asé fodokkép ókkol loir, añára de asé toiyari así. Honó thaimor mazé ziníc yián ói no faribó, héen hoiyóre de asé Iranor fokkóttu ziníc yián ki goijjé, hoói diyé. Ekdike Iran ar Amerikar Israel lorair mukámuki. Tóile Cinaye báfedde, Cinar sámne Super B2, Cinayó sámne de asé duniyair mazé uggúa Super B2r bútore gólibolla bóliyóre Cinattú cókticali dec ókkol hátot raká foré. Ar de asé Cinaye de asé becbák tel import goré dé Iranottú. Fottí, mani 90% tel bóle de asé Iranottú loiza. Ehón zodi Iranor hát sári de dóile, Cinaye zibá néki tel ókkol fa, híba tel íba no faibó. Ar zugaibolla, cókti baraibolla ze ekkán fodokkép lowa foré, ze ekkán rasta lowa foré, rasta yíano bondó ói zaibói. Hé hísafe Cinattú baiddó ói giyói Iranor hát dóri tákibolla bóliyóre. Iranoré boóut dhoilla, boóut dhoilla tará de asé sóhozita ókkol gorér. Iranor difens sistem ókkol, bibínno ziníc ókkol der, mizail ókkol der. Tóile Iranó tará hímmot nosárer. Goto zibá boiçók óiye, boiçókor mazé taráre dabi dil de, zibá néki niukliyar asé projekt íba bondó gorón, ar niukliyar bondó gorónor baade ar de asé balistik mizail zibá asé projekt íba bondó gorón. Ar ziín néki tar songgothon ókkol asé, proxy bahini ókkol asé, ziín néki Hizbullah, tarfore de asé Huti, eilla ziníc ókkol ziín néki proxy bahini ókkol asé, itaráre de asé honó sóhozogita nogorón. Tóile yureniyan zibá asé, íbaré inkris hom gorón, zibá 65% asé, íbaré de asé, mani ki gorón, inkris nogorón, ar de asé íba de asé ekdom low gorí felón. Te Irane hoódde añára honó ottór mazé iín onóre mani no faijjúm. Añáráttu thík asé, añára mani niukliyar no banai faijjúm de, kintu añáráttu añárár zibá néki yureniyam añára de asé ki goijjé, íba añáráttu táka foribó. Ar añára mizailor cómmonde honó hotár tarai no solibó, honó ekkán kessú añára híyanor cómmonde honó hotá noiyó hoiyúm. Eén hoiyé Iranore athól táai giyói. Tarfore de asé Irane goto háilla uggúa, mane tarár AI loi banaiyóre uggúa tará ekkán vidiyo bari goijjé de keén héen goddé óile, vidiyo híbar mazé tará ziyán néki Abraham Lincoln asé, zaáñs híyanoré kibáfe maribó de, kibáre zaáñs diyan dui tukura goríbo de, hon mizail maribó de, híin tará de asé íbale sáñzaiyóre vidiyo híba bair goijjé. Bair goríyoré Irane batta diyé de keén héen goddé óile, tuáñra zodi añáráre zodi hámela goródde óile, tuáñrár Abraham Lincoln ziyán asé híyanoré ságoror mazé ebáfe dhufaiyúm diya héen hoiyóre Irane Amerikare mani uñciyari diyé. Tóile tará agami foddoti, mane oinno dhoilla foddoti ókkol loór. Amerikaiyó dhoilla dhoilla acefacé cókti ókkol zugar. Itaráyó honó ekkán fissá no zar, tará de asé kothór báfe daraiyóre bibínno zagar mazé taráyó de asé endilla mizail ókkol set goijjé. Tóile tará honó zon fissá no zar. Tóile Iran zodi fissá zadde óile Iranor ki hóti óit fare héen goddé óile, Irane zane agor itihas ókkol, ziyán néki Libiya asé, endilla Irak asé. Irakor mazé, Libiyar mazé héndilla mal ókkol tará banar buli hoi híndore de asé, tará pabondi lagail, tará hín no goríbolla buli hoi, tará de asé ki goijjé, habos fanna goijjíl, dil ókkol goijjíl, toi tará hín de asé zettún bondó gorí felaiyé. Tarfore zettún cókti hom ói giyói, tarfore de asé itará aiyóre, fuisá aiyóre mariyóre, cókti mani ki nam buli ekdom sáhan nar gorí felaiyé. Tóile tará zettún sáhan nar gorí felaiyé, ehón tarár obosta Amerikar hotá loi uçá de boiçá gorá forer. Tóile tará itihas deikké Irane hín dekíyore Irane hoódde añára ze cókti asé, añárar cókti, añárare zoto cénsa lagibó lagók, añárar cókti yián honóttot añára de asé ki no goijjúm, hát sára no goijjúm. Zodi añáráttu cókti hássara ódde óile añáráttu díre díre din ekkán ailla ekkán foóru ekkán en hoite hoite eddin ekkán ekkán pabondi diye bazi ki bondo goráiyore añáráre de asé Irak, mani Libiya nan banai felaibó. En hoiyóre de asé Iran de asé mani giya loi híyanottú nolorodde. Fissá nozadde. Tóile ehón tará kothór bábe tiyari óiye. Tóile agamite ki óibo añára yían de saiyum, añára de asé nozor rakíyum. Tóile sámne uggúa boithók óibar asé, íbar mazé tará hondilla fáisala goréde. Ó aziya Irane arekkán jinis hoiyé, añára yureniyam kessú mani hom gorit fari, oinno decór mazé kessú besi felit fari, kintu añár decóttu ziín niki mani cénsen ókkol asé, pabondi ókkol asé, ín fura bekkún tuli fela foribó, héen hoiyóre Iran ekká gorí de asé hotá ekkán hoiyé buli hoddé fúna zar. Tóile añára dekíyum sámne ki ódde yían, onora Gold Live JBR uzu sók rakún, ar notun notun hóbor ókkol faibálla buli hoiyóre.